Sahabatkompas.com, Kemenkes mencatatkan ada 254 kasus COVID-19 akibat penularan virus corona varian Omikron di Indonesia hingga Selasa 4 Januari 2022. Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung Kemenkes Siti Nadia Tarmizi mengatakan mayoritas pasien COVID-19 yang terpapar varian Omikron mengalami gejala ringan dan tanpa gejala. Nadia mengatakan, sebagian besar dari pasien mengalami batuk dan pilek. Dari 254 kasus baru varian Omikron, terdapat 239 kasus merupakan pelaku perjalanan internasional, dan 15 kasus merupakan transmisi lokal. Sebelumnya, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengatakan pasien COVID-19 varian Omikron tidak membutuhkan oksigen dan saturasinya masih di atas 95%. Sampai saat ini, tidak ada pasien yang membutuhkan perawatan serius di rumah sakit, mereka cukup diberi obat dan vitamin.